Nah, Mek. Anak kau manjoi. Sampe mak ini dijak kepala. Nah, mak itulah, nah. Dak usahlah kau nak gawe kau cak mak itu. Jangan kau jahat-jahati gawe kau, memang gawe kau jahat. Sabar, Bang. Sabar, sabar, mak mano lagi? Lah dijak kepala nian dio, eh. Lah dilahirke dengan kau, dengan kasih sayangnyo, tapi dio macam itu dengan kito. Abah tahu dak aku ini sedih ngapo? Ngapo? Abah pulo ngomongi aku jahat. Jangan megang-megang. Anak kito tu kurang ajar nian dengan kito, Mek. Abah bukan main sayang samo dio, tapi dio dak katik nian raso terimo kasih dengan kito, Mek. Yo, cak mano lagi, Bah, anak kito itu, apo-apo yang terjadi, kalau badai dan rintangan anak kito, Bah, anak kito. Cukup. Jangan panjang ego kau ngomong. Kau tu lah terlalu manjo ke dio. Akibat inilah nah jadinyo anak kito. Ya, lah, cak mano? Lah terjadi. Kurang apo lagi? Kito nah nak bahagia ke dio. Abang, kito ni kurang duit, itulah kurang duit. Tinjok lah duit berapo, berapo, berapo. Berapo dak dinjoi, berapo dak dinjoi. Masih bae mak itu. Sadar diri, Bang, budak ngotek tu. Sadar diri, ya ampun, putus. Nonton! Anak aku tu dah nonton, sengaja ni, anak aku ni, sengaja ni, dah baca lah, kawan. Jangan demen kito ketawa, Bang, kalau kagek hilang gigi. Jangan demen kito ketawa, kalau kagek hilang gigi. Jangan megang-megang, bukan muhrim. Ini apa ini? Aku dak pacak nak ngomong lagi aku dengan dio tu, Mek. Hei, Alfonso, diem dulu, aku nak ngomong. Aku nak ngomong lah kau. Sudah. Apapun yang terjadi, Alfonso, eh, salah, Abah. Dio tetep anak kito, ye? Aku dak pacak nak ngomong apo lagi, Mek, nyingok dio be sudah macam apo. Sudah, sabar. Kualat-kualat nian anak itu. Sabar, sabar, sabar. Sabar. Sabar ni lah lamo, Mek. Lah sabar ni lah lamo. Abang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mek, Abang ngapo kamu lagi? Eh, sini, Mek. Ngapo? Ngapo kau, Nak? Tuh, sabar, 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 Mek. Sabar, Mek, sabar. Sanggul, Mek. Oh, lepas ya, sanggul, Mek. Lah, ketemu lah. Ngapo, Bang, ngapo? Ini nah, ini kau ini kurang ajar ni, alah kualat ni. Ngapo? Oi, bener ini, sanggul aku ni. Ini pulo lah, dak mak itu, mak ini nah. Iyo, Mek ni kau. Agak dulu, ya, teraniaya ni anakku hari ini, perasaan aku. Ayu kau ni Desmita, main lah kualat nian dengan wong tuo, lain dari kau. Oh ya Allah, memang Ayu tu, mungkin Ayu tu lagi ada masalah kali, Bang. Ai, kau ni dak tahu dengan Ayu kau. Sabar, Mek, sabar. Mek ni nah, jengok nah Mek kau nah, rainyo dak percayo lagi. Apa, Mek? Rainyo lah cak tembok. Tidak. Mek, Mek kau hari ni cak merana nian laju. Sabar, sabar. Dak pacak. Kurang duit, biaso dak pacak. Iyo, jadi kan duit cak tu. Ayu kau tu kurang duit. Iyo, jadi mak itu lah. Mek kau ni sekato-kato. Selamat siang. Hei, duit aku sudah belum kemarin? Nah, ini kau nah, anak kau ini kau ini. Ini kesayangan kau. Ini akibatnyo kau manjo ke dio. Inilah jadinyo. Aku nak minta duit, bukannyo. Bukannyo lemak nyari duit. Kau nyari duit dak pacak. Iyo, nah. Aku taunyo nak minta duit, aku nak pedicure, nak bodicure, nyukur. Awas kalau kagek kau kena cukur. Minta duit taunyo aku. Kau dak suka tahu kau. Kecik kau. Ai, kau amen pacak ku masuk ke dalam, ku masuk ke. Woi, Nia, dengar dulu, Nia. Bapak kau ni, abah kau ni, saro nyari duit. Dari keuntung sini, keuntung situ, munjali barang. Kau dak mikir apo nyari duit saro. Ini nak minta duit bejuta, beratus juta. Alang keremennyo. Hebat nian kau ni. 5 juta be taunyo aku nak nyukur, pedicure. Nyukur apo? Cak mano aku idak galak. Kagek apa jadi nyukurnyo. Sabar, Pak, sabar, Pak, sabar. Aku nak ke salon, nak ke salon aku. Pacak apa motong rambut. Dak usah lah nian. Taunyo aku dak, aku tu dak galak jadi. Jadi apa? Ada kamu tu. Masuk lagi aku. Aku masuk ke anu, kesel dia anak aku. Aku nyesal jadi anak kamu. Aku cocok biji. Pokoknya sore ini. Sore ya, malam 5 juta. Kagek dulu kau tu ngomong apo? Ini anak tengok. 5 juta. Eh, dulu. Kagek dulu ngomong. Ini nah, tengok. Oi, nak, nak kau ini nak duit, nak duit sepanjangan, bukannyo lemak nyari duit, tekeringat dingin pocok bawang. Mak, mak tu. Cari mak duit, mak. Abah ni suruh becak apo? Kagek, kito boleh banyak duit, jual ke abah kau ni dulu, ah. Yang penting taunyo bae, sore ini jual ke kacamata kamu tu. Kau nak ke mano pulo, Nia, eh? Kalu idak, aku nak nyungkel bae lah. Nyungkel ke mano, Nia? Aku nak nyungkel. Awas, Mek, katek mano sayang sama aku. Akibat nak manja ke anak, jadi kurang ajar, kurang asem. Aku nak nyungkel. Kau jangan nyungkel bae, mending pala ni. Pergilah kau. Awas, tidak diajak. Nak ke mano kau, Nia? Nak jingok, nak kejer anak kau tu, kagek dio kagek bunuh diri. Pecak yang di TV-TV tu, minum Baygon. Ayo, Desmita, kito kejer Desmita, ayo kau, Desmita. Aku nak masuk Palembang, boleh pakai. Nak ke mano lagi kau? Mano kau itu nak? Kejer, Mek, ayo, Mek, kejer. Kejer, Bah. Kejer, Bah. Ayo. Ya, apa kau tinggalkan apa, eh? Ah, tinggal apa? Tinggal apa?